Xav tias nej ua heev cuag nej ntshai cas npaum koj tias. Tshiab. Tab sis yog thaum tos txhob txuas, cia txuas mus tab yuav ya mus nroo los. Nrau yav yuav mus txog yuav nres tus paj. Kab nrau ntsuas paub. Cia txhob nrov niag tsis poob nyiaj. Ob feeb no, ib ob feeb no thiaj teev os. Tsis nrau tuaj nrau kiag mas lawv yeej teev tiag. Xav tias nej tub tua tsis tau hluas li, yim leeg tso plhuav tias ntshai. Cov no mas teeb lawm. Ua no thiaj teev os. No thiaj teev. Yuav nyiaj mas nyiaj os. Tsis tau mob nqaib os, ua nws tub iab kab rau thiaj poob. Tsis tau muaj caub a. Muaj caub tsis tias. Ua no ua. Pob ntses ua no pob ntses. Tus pem loj tus pem yeej. Pem yeej xwb. Loj ntau. Yeej xwb. Koj nyob ze ze ntsis. Pheej nyob tsis ncaim yom. Nrau deb, nrau deb, nrau deb los ntshai poob plig. Tus me hawb sab, tus loj tsis tau hawb, tus me hawb. Tej loj tsis na, txaus nws ua si ne. Kub nrhab sab twb tsis raug twg li. Qhov lob mas lob tsis tau tab sis mas yog haib nws puas txawj ncaim puas ti. Ui. Twb tsis pom raug twg xwb. Rho nab av tsis kwj. Tuaj lawm lub muaj zog na, li tiag na lawm tus zog loj. Li tiag lawm lub heev na. Nyiaj no koj tsis txawj ncaws kiag a. Koj tsa ncaws nyog los. Nyiaj tus no mas koj paub tias nws kwv lam tias nws ua tsis tau li, nws yeej niam li ho kiag os. Tuaj yim tau tsa hlo nws kwv yam txawm. Ncaws nyog los. Tus twg muaj tswv yim os. Nws tsis tau, nws tau tsis tau kiag, nws yeej niam thiab niam tus twb los nws tau tau kiag. Lub koj cov coj ncaws mas ua nws sab tiag lub koj. Thaum twb nkaus koj tus ib ncho tuaj mas kuj pom tias. Lam qoj lam lob, kub tsis tshwm thiab. Tsis tob na. Tsis to li ob tug no ces tsis to li. Twb tsis paub ncaws ne. Twb tsis ncaws, twb tsis ncaws ne. Thaum plam hlo dim nws pob kub ya hlo. Koj paub tias tej twm loj cuag, loj cuag hnub twg tas zog. Niag loj koj twb nplaim suj si xwb ne, tsis pom twg hlo ne. Ho twb es nplaim twb suj si no, muab tej tug noj ntxaws xwb ne. Yus ntsia yam. No tau 10, no tau 8 feeb. 8 feeb. Muaj kog, kuv lub 8 feeb, nrau kiag kuv kuai. Kuv lub kuai tua 8 feeb. Sawv dhia sub. Loj tsis tib ti yam tsis yeej na, loj mas yeej tsum yeej. Loj tsis yeej mas tuaj qaug yus sab. Yog twb loj tsis yeej tuaj qaug. Tsis kwv na, kwv kiag, kwv ya plaws, tsis paub kwv cas, kwv kiag ya plaws, kwv ya plaws, kwv ya plaws, tsis paub kwv. Koj, me kab tsis zaj kiag na. Saib tias, zoo ruam tias, zoo ruam tias. Kab sab lawm tias ob tug nraug tsawv tias. Twb tsis paub ncaws, laub cia tej hauv plab plab lawm tias. Lawm tias. Ob tej hauv tsis tias tsis ncaws kiag los.